Malo tas ya ai ngala mo mocha wat sa foto le yo sa sina na matale mafutanga maumasani le Afioga Tiakono ina ua ngalue le Afioga Tiakono matfaltua i matumutanga luenga ta wa mata i vai tele uta le sa ta ua patolo mayo pa ia le ua tino matoto pa ia o inala na amata mai ile matu mafutanga ya male Afioga i Tiakono ole Molimau o le tangata sa tu malosi e unai matou tupulanga talavou o vaitele e oi tofingo le ekalesia o le ala tu tu lunga i le isi fuo o lana ngaluenga le unga ina o tupulanga talavou fai le matou pati le po le asfarai ai la tu sosoani le Afioga Tiakono fai mai sefo tai au le suenga i momoa sangue alu fataita umal misari tai au le astona maua le ma le sunga ma le Afioga Tiakono ia ma le ili o tawala te mina o ile po mutuai na to ina lana ven na masalina fa ngai tu pulang talavou tau nu la alu ma fa nga malanga i mo ile tai au le stona i o fa ya se o a me fa tsuen fa me se na o inglisia ma le kakisimo ai o ye ke si le inglisi dango ka me sa fo ku ele le ke le la ko fenga ngui aku awala ke pole lela ia alu suenga e le eise tupe to tongi ele le stala to tongi uma stoi ino Vito le eise pol pen tuli solo stamo o tawa lai su e mai se pen o te su e ai i momo uma lava yaso e tas ala tu le singa sosoani o le mea momoa na fisili ai sosoani mato ai ma fea lo uatani o savali mai fai mai malo e te sili le ingilisi e te toi sili to basenga e sili fo i de fatus paia na tu nga ufa ya tu fo i la o Afioga o matou me sala fo ya tamaiti wanta sene le tai ya e fa ya se le yo ke nga huia ya fa pu ma se fam talanga wa onga nei le telo sia ona o le nau ta ingo le tamale ina ye yai ni suli o le matanga luenga vai tele e o ia lava o le matou matanga luenga e le i mautu le ai ele tu uai lo na ulanga fina finau ina ia tu le matou to fingo le ekalesia o te ngau tai mo o aso fangota mo o le aso lulu ma le aso tona ia e tele ana tinga ina isi lo matua maria mana i tama ia ma pa tele au lai titi pa tele se tulo mo na tu fa fine ia e tapena la ume ai o te anu ma u le aso tona e pe awalu te fangota i vai tele o le fatau o le tupe ia maisi mau mea to e alu tawala i momoli au i momo ia e tula i le afiafi le nei e Molimau watu ia whaafetai musumunga le anganga pa ia na tawala mai le tamai a Vito masalo ana le musumusua le anganga pa ia Vito ina ia musu ma wha malosi matou maise lo nei tangata i to fingo le ekalesia se manu wha pe nei le lopo o leo tina utai tanu malala ai whaafetai a Vito i lona songa i mele lei ia malona tau langa i mele lei leo o utua i luma i a leo o tate tia mai lana na umale e misa mo mua patele PJ o la kule o faeku ya Vito ya o mai ya si le toe ina fa tu e esi da fiele le e lo PJ lo patele mua mai au ai paketa wa ule ne mua patele lo watali le na abi ya so le ala wa lua patele a Vito ya e fo le sio na tali i mai le matou matanga luenga i vai tele uta lava le fa u le masina le lu mana vai o tele la ia fu nga luenga Vito mamalia sa to to i matou matanga luenga i vai tele ya le ua matou o ai falseu ia o le nganga fa aftai Vito fa aftai malia i lo Afioga faltua ia mal fa nau ia fa manuia le tua ya te oe fa manuia le fa nau le ainga fa noa ia tafi malanga le tatu tama so i fua manuia le Afioga patele ola i tatou le alofo keriso fa aftai